Kiban cara tatobat dari upat. Ha, mangat tu'oh tobat. Nyoe cara tobat bak upat tabeuet malam nyoe. Mangat glah-glah di inoe donya ju keudeh, bèk tapuwoe keudeh u akhirat. Nyoe bab nyan tabeuet singkat. Geupeugah teuk penjelasan tentang kifarat riba. Bagaimana melepaskan diri dari dosa mengupat orang lain. I'lam annal wajib 'alal mughtab ayyan dima wa yatuba wa yata'assafa 'ala ma fa'alahu liyakhruja bihi min haqqillahi subhanahu wa ta'ala. Nyang wajéb bagi sidroe-droe ureuëng ka rôh geuupat gob phon beugeuseusali, merasa bersalah geuseusali. Nyang keudua, beugeutobat, geumeujanji ngon Allah Taala han geuulang lé. Keupeue? Mangat glah dosa ngon Allah. Karena ureuëng mupat dua boh dosa meusangkot. Dosa ngon Allah saboh karena geupeubuet larangan Allah. Nyan untuk glah ngon Allah payah taubat, menyesali, han lakukan lé. Ha, ngat glah ngon hak Allah Taala. Liyakhruja bihi min haqqillahi Taala. Mangat glah ngon Allah singoh. Dosa ngon Allah beuglah. Nyang keudua, summa yastahillul mughtab liyahillahu fayakhruju min mazlamatihi. Keumudian jak lakée haleue, tuntot peuhaleue bak ureuëng taupat. Bri peumeu'ah. Bri peumeu'ah dari até, kon ka hana meu'oh. Keupeue? Mangat bék na lé utang dosa singoh uroe akhirat. Man jai that paki, beujai payah seutôt ureuëng. Jadi seutôt. Meu'ah. Meuhan, teutap dosa nyan han amphon trok uroe akhirat. Ha, óh lheueh nyan lom, watée jak lakée meu'ah nyan, beubeutôi-beutôi ikhlas kareuna Allah. Beutôi-beutôi lakée meu'ah nyan kon kareuna untuk keupeuntengan duniawi, tapi ikhlas kareuna Allah. Kon talakée meu'ah mangat meunoe geutem bantu tanyoe lam mukeue. Kon nyan lakée meu'ah. Ha. Teutapi jak lakée meu'ah nyan beutôi-beutôi kareuna mangat glah dosa ngon Allah, kon untuk keupeuntengan peue laén. Ha. Nyan talakée meu'ah nyan mangat glah dosa. Nyang ban. Nyang keudua, ureuëng peumeu'ah nyan beubeutôi-beutôi geupeumeu'ah. Nyoe geupeuteng kon an taibi nafsi, hana peumeu'ah lé até geuh, adak beuabah geupeugah meu'ah, hana glah lom. Payah usahakan sampai beuteugeuglah trok bak até, payah tapeubuet keubaikan keu gobnyan sehingga puléh até geuh keu geutanyoe. Peue watée ka lakée meu'ah, ka lôn peumeu'ah, ka glah gohlom. Peurtama lakée meu'ah beubiet-biet, peumeu'ah pih beubiet-biet. Nah. Nyan. Boh ka. Meunyoe hana talakée meu'ah, meutateupat talé ureuëng, meutateusoe talé, peuki teuma. Lipah jai ureuëng tameuupat, hana meutaturi piléh, toh ka meuninggai, kiban talakée meu'ah. Nyan cara jih watée lagée nyan. Peubuet ibadat amal keubaikan seubanyak-banyak jih. Tateukeudi singoh geucok amalan keubaikan tanyoe beuseb keu bayeue upat nyan, lheueh nyan beutinggai keudroe teuh ladôm. Kareuna pasti amalan keubaikan ureuëng meuupat akan rhot lam timbangan ureuëng keunong upat. Hana cara laén, beuramal seuleu-leu supaya ék tapeuglah utang upat nyan. Peuma hék that, ata meucab that lom. Takuat that meuupat. Nabi neupeugah, "Falyaqul khairan aw liyasmut." Nyan naseuhat Nabi. Katakan yang baik-baik atau diam. Itanyoe kon meunan tabalek. Katakan yang buruk-buruk atau diam. Asai peugah haba nyang buruk-buruk saja, meunyoe nyang gét geuiem keudroe geuh. Nabi kan meunan geupeugah, katakan yang baik. Kalau memang tidak ada kata-kata yang baik, diam. Iem aju. Cok peuplasiban, peuduek luwa babah aju iem. Meunyoe HP bék mupang HP, peumaté aju. Ha, off aju. Nyoe kon, até keuneuk mupat hana péng tamutang tabloe, meunan sinyal, na pulsa. Óh lheueh nyan tadharru' bak Allah, mo bak Allah, "Ya Allah, lôn le that dosa ngon hamba Droeneuh, ya Allah. Hana lôn tujeuet maté, ya Allah. Pakri dosa lôn, lôn ibadat keu Droeneuh na, ya Allah, tapi dosa ngon manusia, kiban cara nyoe, ya Allah. Ya Allah, neubantu lôn singoh, beuneubri peumeu'ah lôn, neubantu droeneuh bri peumeu'ah." Meunyoe biet-biet tamoe bak Allah, tatadharru' Allah neutu'oh, na peunyesalan tanyoe. Deungon harapan singoh Allah neumeuhôi ureuëng nyan, ka peumeu'ah dosa jih. Lôn bi laén keu kah. Allah punya cara neubantu tanyoe. Tapi beubeutôi-beutôi, tamoe teungoh-teungoh malam, talakée tulông bak Allah. Hai lôn theun azeub Droeneuh Allah, le that ka gadôh pahala keubaikan lôn kareuna teulanjur lôn lupa gob. Beulagée nyan, sabab nyoe dosa nyoe, nyoe hék that bah hindari, ka jeuet keu keubiasaan, ka jeuet keu adat. Nyan bah. Peugah lom, qalat Aisyah limra'atin, qalat li ukhra annaha tawilatuz zaili. Qad ightabtiha fastahilliha. Ha. Bak siuroe Saidina Aisyah, nyan kiban, roh Saidina Aisyah na roh geumupat, hana muphom-phom mungken. Ha, Saidina Aisyah bak siuroe trok sidroe ureuëng inong jak bak Nabi. Na ureuëng inong panyang geurunong ureuëng. Oh, trok keunan watée bak Nabi kheun, leupah panyang sapai bajée nyan. Ineuk peugah ureuëng panyang that. Pun kheun neutegur lé Nabi, "Hai Aisyah, nyan gata ka taupat jih lakée meu'ah." Ha, peue na geujaweueb lé Aisyah, "Meunyan pih sang lôn mantong." Nyoe geutanyoe lagée nyan sang. Teuna ureuëng naseuhat nyang ka na upat, nyan pih upat. Peue lôn mantong sijih brat lom. Nyan ban teuh naseuhat. Hana teu'oh meunaseuhat pih. Ha, langsong na meunantang dawa. Nyan bah. Boh ka. Beugi ureuëng keunong upat, na wajéb peumeu'ah? Teuh lakée meu'ah? Hana wajéb. Man na pahala peumeu'ah? Kurayeuk pahala meunyoe peumeu'ah. Tapi hana dosa peumeu'ah, meusti lôn peumeu'ah ka lôn lupa roh. Hai kok meu'ah-meu'ah keudeh. Jeuet. Tapi hana gét meunan. Ha, leubeh gét tapeumeu'ah. Walaisa biwajib ka. Walakinnahu mustahsan, tapi sangat bagus. Memaafkan itu mendapat pujian dari Allah. Neubri keulebihan laén lé Allah. Nyang ban. Ya, boh ka, nyoe na upat saboh teuk, upat ngon até. Hana meututoe, pi até meumet-met. Na meunan droen? Nah. Nyang kiban. Peugah haba na, iem droe, tapi lam até meututoe pép-pép lam até. Na dosa? Ha. Teupeugah sibab nyan bacut. Sabab nyoe akai ka idong idong. Ha. Meututoe até keupada orang laén nyan na dua macam. Na tutoe hana memvonis, na tutoe memvonis orang laén buruk. Meunyoe tutoe seukeudar lewat, teutapi dudoe tapeukon ata nyan, nyan hana peue-peue. Teutapi meunyoe na gambaran lam até, meututoe até teuntang keuburukan ureuëng laén, dudoe taponis ureuëng nyan deungon buruk, itu geukheun su'uzan. Nyan upat até nyan dosa, tapi hana wajéb lakée meu'ah. Meudosa ngon Allah Taala. Jadi, lam hal nyan, tanyoe hanjeuet tameututoe até geutanyoe, meututoe até teuntang keuburukan gob, nyang memvonis dan menilai orang lain buruk. Tameulam nilai. Berarti buruk geuh nyan, hana gét geuh nyan. Ha, meunan memvonis. Nyan tutoe-tutoe até teuntang keuburukan nyan nyang geukheun su'uzan. Dosa. Inna ba'da zanni itsmun. Itu dosa. Nyang basa takheun basa Aceh, até mupat. Dan menilai orang lain buruk hanya oleh kata-kata hati. Ha, nyan dosa. Adapun tutoe até, teutapi hana memvonis. Nyan peue lé ureuëng nyan, peue peubuet lé ureuëng nyan, sang peubuet brok, tapi sangkeun. Tapi hana timoh vonis. Dalam arti hana timoh penilaian buruk keu gobnyan. Nyan hana dosa, geupeumeu'ah. Malah syok teuh mantong, geupeumeu'ah cit. Syok teuh. Nyan syok keu ureuëng nyan. Teuteumang keunan nyan peue ka meujudi, peue ka tu'ék. Ya. Syok teuh. Syok mana syok peue 50 persen saho. Hana brat keu gét pih, hana brat keu brok pih. Paih duek timang 50 saho. Nyan geupeumeu'ah. Tapi meunyoe ka meunilai buruk, ka brat keu brok, nyan ka dosa. Sehingga ka meunilai. Kiban cara meunilai? Deuh bak peurasaan tanyoe. Di saat tanilai sidroe ureuëng meuri ka hina gobnyan, hamé taeu gobnyan, kureueng hormat keu gobnyan, meuri gadôh meukureueng galak keu gobnyan, nyan meunyoe ka meuefek trok keunan, peutanda itu su'uzan. Itu dosa. Meusiat dosa teuh. Siat keuh meunyoe hana teuh jaga. Nyan keuh dosa até keuh. Maka, han geubi ata nyan. Ha. Karena peugah peue? Teuntang atra nyang teupeue atra nyang gaéb-gaéb nyang habéh teupeue Allah. Falaisa laka an ta'taqida fi ghairika su'an. Maka, bék sagai-sagai tanyoe taiktikeuet keu syedara tanyoe nyang brok-brok. Keucuali ka takalon ngon mata ulée. Han jeuet mungken keu kon. Tapi na taponis memang tanyoe brok até. Tapike teuk, meudeh carông droe ku brat naluri, ha, insting keuh macam, padahai kon, siat ata isang lé syaitan. Brok gob. Beda jih antara firasat deungon bisikan syaitan, deungon suuzan. Lakoe ngon peurumoh bisa hancur karena suuzan. Geugadôh harmonis karena suuzan. Pakon muka krot, pakon hana gét ngon lakoe geuh, pakon lakoe hana gét keu peurumoh, karena até teungoh brok keu pasangan. Dari até nyang brok nyan timohlah sikap dan perilaku nyang hana gét, nyang jeuet keu konflik dan gadôh harmonis dalam rumoh tangga, akan membuat aneuëk hana lé meusapat ma ngon yah. Deh risiko, tapi hideh ata isang lé syaitan pun. Karena suuzan nyan akan melahirkan kepada perilaku ureuëng nyang brok sangka tanyoe keu gobnyan, Sulit tabeursikap baik ngon ureuëng nyan. Ka jeuet ureuëng nyang hana hubungan sapeue ngon geutanyoe, teutapi nyang nyan syedara teuh putôh silaturahmi ngon nyan. Tok karena hati nyang buruk dan kotor. Maka ileumé peugleh até nyan nyang na lam ileumé tasawuf wajéb meurunoe. إن الله وملائكته يصلون